Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai. Añár báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé, awalan, añárar báiyain ókkol, molana sáb ókkol, ustad ókkol, onora ziín bidiyo, fidiyo ziín sáror, nosíhotor cekole, hotábattara ziín hoór, iín onora ze honó hotá hoiba, dolilor sáñte hotá hoiba. Hádisot, Kuranot, otóba hom az hom falana moloi sábe hoiyé, buzurgo sábe hoiyé. Kiyólla buzurgo sábe, molana sábe hoóde hotá híntu honó dolil no bone. Dolil zaré hoór yá, dolil bonibálla buli, córiyot sábet óibolla buli ziín dolil bone, endilla dolil sára honó hotá no hoiba. Hás gorí onorar VDP, fidiyo iín guruf bátor mazé ciyar ór, házar házar maincé fúner. Te onora dolil sára zodi honó hotá hoóde óile, onora de honó ettór dhoóñr, Rosul sallallahu alaihi wasallame tuáñre honó zimmadari diyé né, yáni, ziín de asé Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore nazil óiye Kuran Córif, córiyot, e córiyot iín tuáñre boyan goríbolla Rosul sallallahu alaihi wasallame bosta bori tuáñre honó zimma diyé né honó. Óitu dinor hotábattara hoó, dolilor sáñte hoó. Óitu Kuranor mazé endilla hoiyé, hádisot endilla hoiyé, ijmaye umma endilla, otóba kiyas, zodi honó kissú no hoódde óile. Kiyólla aimmaye arbaye kiyasoré yó ki goijjé? Dolil hísabe cumar goijjé. Kintu bas, ahale elome kiyasoré foijjonto inkare. Kintu aimmaye arbaye ektiyar goijjé, kiyasor duara córiyot sábet óiye hoiyére. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Yáni kiyasor mazé ektelaf dóro na. Kitabullah, sunnotur Rosul, tar bade ijmaye umma. Iín óilde ki, iínor duara córiyot sábet óde. Tóile onora ze cis iínor duara córiyot sábet ó, endilla cis iínor dolil sára hotá kiyólla hoiba onora? Juab don saisi. Yíanor duara aijja hodún manúic konfiusor mazé fori giyói. One fidiyor mazé ze hotágan hoilá, hodún daríyo raikkó, deite deite honó sui samikká lage onore, deite deite adar adar lage. One ar de asé be darí ekkuare, fidiyo banaiyóre, one cehera udda cekol, yían udda uçé fán gorí ore endilla fidiyo banai, endilla misá asé hotá keéngorí one hoi féilla. Endilla misá hotá, córiyot loi honó taalluk no raké de endilla cis, keén hoi féilla? Boro afsus ó bái. Oduggún darí raikkó tuñí. Tuñí ze diyan hotá hoiyó, éçe one honó ekkán cisor asal asé né? Há, albatta ekkán cisor mazé, zendilla niki uggwá hádis córif, عن صخر بن وداعة الغامدي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. وكان إذا بعث سرية أو جيشا بعثهم من أول النهار. وكان صخر رجلا تاجرا، وكان يبعث تجارته من أول النهار، فأثر وكان ماله، فأثر وكان ماله. Yáni hádis córif, Abu Dawud córifor mazé hádis sóhi, 2606 nombor hádis. Nasiruddin Albani hádis ibár muháddis. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Yáni, فأثر وكثر ماله, en hoó. Hádisor mazé, ibarator mazé kissú bec kom óileyo maf gorí diyo, meherbani gorí. أنا أعتقد فأثر وكثر ماله, endilla hádisot. Ahérottún eriya, be lastor mazé. E hádis córif ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formatte ki, yáni dua gorédde, اللهم بارك لأمتي, añár ummotor uore one borkot diyo, barik, yáni barik, borkot diyo, في بكورها, في بكورها mani fozoror nomazor baade óite loi bel uçé foijjonto thaim yián fukahaye keram ókkole ektiyar goijjé. Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hámica honó, yáni, larái goríbolla, honó, yáni, jaic, honó, yáni, mujahid ókkol zodi difeçát de óile, Honó jomaat di feçar dóri honó zagat biyane sóore foila din, mani biyane fozoror nomazor baade di feçaito. Kiyal goijjó né hotá? Uggwá Sahar hoó de uggwá sahabi, íba bout boro tajer, foicáwala accíl. Íba ye hámica ze honó zagar mazé tejarotolla, bizinesolla, sifarilla di feçaile, fozoror baade di feçaito beinna sóore. Ziyánor sobobe tañttu beca beci mal ói giyé goi, beci só-sompotti óiye. Endilla fozoror baade bel uçíbar age age ham gor, bizines óile ó honó, yani mujahid di feçauk, honó, yani sóinno moinno riya. Thaim íba mazé di feçaito, ziyánor dara tará kamiyab óito, fol faito. Ar mani yián de asé hádis íbar dara buzá zar. Tóile one hoódde ki nizor bibi aindóre diyán ham goittó no diba. Ekkán óilde ki fozoror baade, yani gúm zaito no don. Ar ekkán óilde ki hána fak goribar somot matá uidda no rakón. Toiyib, fozoror baade bel uçí, fozoror nomazor baade bel uçí foijjonto gúm zaito no den yián bibilla hás óito. Hádisor dara to tamam zedún mukallaf asé, balek óiyan dóite loiyóre, íba maiyafua ók, morotfua ók, cabab ók, tar baade asé, ebbe ze honó kiyólla hádis íba, fura ummotolla buli hoiyé de Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, "Allahumma barik li ummati." Ete forok no gore bibi aindólla. Ze honó kiyólla, fozoror nomazor baade bel uçí foijjonto gúm no zon yián borkotor thaim. Rosul sallallahu alaihi wasallame dua goijjé, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Tui íba bekkúnolla na, tui bibilla hás goilla, iye óto tui de córiyot tala hotá hoiyé ya. Hádisor mazé asé, bibilla hás no to, zamailla yó, endilla dadalla yó, natilla yó, maiyafua morot bekkún camil ere, hás gorí bibilla hás goilla one. Tui buzá de one, córiyotottu dure. Arekkán hána fak goribar somot matá uidda, iín ki hoila de? Al iyadu billah. Hána fak goribar somot matá uiddar hotá ziyán one hoila, matá uidda rakíle borkot zaibo, borkot zaibo goi ziyán one hotá hoila, yián hoçé faiyó de one? Hon kitabot faiyó de? Hon hádisot faiyó de? Hon dolile hoila de hotá yián? Tuáñr to dolil táka foribó to. Matá, maiyafuaindór matá íba gúri rakón, ajane begana morotfuaindólla yián foroz. Maiyafuaindólla. Kiyá hoór? Yián hijabor bútore, fordar bútore. Etolla. Maiyafuaindólla hijab ziyán asé yián wajib. Begana morotfuaindólla hijab gora foribó. Zendilla niki cehara, sul, suló beca beci, matá uidda rakón, matáre kúla rakón, yián de asé befordar bútore. Zendilla muk uidda rakíle, zendilla matá uidda rakíle, hendilla óde óde. Yián mutamuti maiyafuaindór hijabor bútore. Óinno mosolan dewor asé, hóñdi asé, giya inore ki hoó de, zamair boro báiyore ki hoó de? Cóñço gunore dewor hoó de na? Ba nizor cúddor zamair bái ók, yáto mouto bái ók, futo bái ók, bekkún camil ere. Al hamu al maut hoó de na, hádis corifor mazé. Ítaralla bóliyore ze honó begana morotfuailla, furucfuaindólla bóli maiyafuaindór cehara uidda rakón, matá uidda rakón, yián haram, jaiz nái. Yián fordar bútore. Rosul Allah subhanahu wa taala formai de, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ayat ibá to esposto. Ze honó begana morotfuaindólla, furucfuaindólla bóliyore, maiyafua íba endilla goríyore hijab finda foribó, zendilla alga maincé deile, íba haró zerfua, haró nati, lamba ne, baitta ne, ranga ne, hala ne, no sine zendilla goríyore. Yíanore hijab hoó. Íjanore hijab foroz maiyafuaindólla. Te one fak goríbar somot matá uidda rakón hoiyóre, takhsis goríyore hás gorí félai. Te entire oinno thaimor mazé matá uidda rakí faribó. Begana morotfuaindólla, begana morotfuaindólla uidda, oinno thaimor mazé matá uidda rakí faribó tóile. Uto borkot zaibo goi de matá uidda rakíyore de asé ki hána fak goille. Óne hon tafsir kitab táiye hon óibo? Hon dase thóure leikké hon óibo kitab? Hon tafsir kitab ot faiyé hon óibo né? Tui yián zikir kiyá no goró? Fólana tafsir kitab ot endilla hoiyé yián hoiyóre. Maiyafuaindór matá uddá rakón íba hána fak goríbar cót ók, hána fak goríbar gair ók, beganalla buli óre yián foroz. Hás goríyore matá uddá rakón, cehara uddá rakón, yián fordar bútore. Ya, mani uddá rakón, yián dase fordar bútore cámil. Yián uddá rakí no fare, yián hoitó saidde. Matá uddá rakón, endilla cehara uddá rakón, yián córiyotor hélaf, fordar hélaf. Matá ar cehara yián gúri raká foribó. Zodi muúmena maiyafua óiye dé óile, begana morotfuaindólla. Ín ze honó thaimot, hána fak goríbar cót ók, hána gair ók, góttu neelibar cót ók, góror bútore ók. Góror bútore dewot tewot zin asé, ínor hotá hoiddé. Tui hétolla buli añára tó fordar moto no soli asóle. Yián no, hána fak goríballa hás gorí felaila. Acá gorí one diyan hotá hoiyé, diyan, diniyan córiyot tela hotá. Ekkán uddá córiyotor dairar bútore nái. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.